dol ang tabuk sarik sanju jara ang nok bising ni block khlainai tam tam khlai chengnai tongdi koijon borok tong ek or taimasa dui o taimasa tin tongta dula song mane tam ni ri kota chung tini kanyo tai serapsan pore posat chalani ni tong laja abon bagoro nasing laja morok posat chana bagai mo posat chana bagai borok nok panana ta posat chati ge akoni chung chalani posat chana bagi tak jotono nasing laijak nagi tak ready ang bulaya konchire achugui tak chanani bagi ready wngto gata nadi norok posat o nugui manai koita khlaijaka 1 2 3 4 5 ta khlaijaka borok bo bisi to bangya ang tei 5 jon archak rok nukha taiko nai cherrai rok no nukmano no borok posat chana bagui bang nasing laijaka tak chalani chungbo ang bo chanani bagui nasidi oh my god chanai tamsa tei ang ba chanani bagui tak khlaijak sapikjago gata naitong norok. Nagi jotono mai chawrigo chawrijak maisa maika khosolaichi 4 jon 5 jon tesa ang bota mai chamaikan gachika phagata tau thago o side ba hello dollok tini ang video mathangnan digi thang tongo mia video khlaimani noima tongo comment khaisari no comment khai kisane bwkharo bo tongthogo comment khayenge bwkharo bo tongthebele mo video khaiman bisi tolok ya bas 1 minute dongkana tokono norok video jajago kisi bota subscribe khaimani do subscribe khairi like the dor dor video ham homya pa nang tobo aste aste khlai tong nang bagi tonai jotono gam